Okay, Leit, habe die Ehre. Weiter geht's bei Blitzkrieg. Und wir sind immer noch bei der Invasion. Den Gegner verfolgen. Mache mer. Also, wart einmal, wart einmal. Mir fehlen noch die Amis, immer noch. Den Gegner verfolgen. Richtig. We're on it. Anyone? Pass auf, den Gegner hab ich schon verfolgt, oder wie? Warte schon. Oh, wart einmal. Ich will einen Panzer vernichten. Freunde, noch einmal. Die sind da drüben rum, die Deppen. Jetzt muss ich doch erst einmal ein bisschen sortieren, damit ich mich auskenne. Waiting for orders. Pass auf, die Artillerie auf drei. Wie immer halt. Battery. Ready for action. Flakpanzer. Sir. Wo ist die noch? Bombing. Wo ist die noch? Gut, aufhalten. Die werden die Letzte werden. Sir. Yes, Commander. Your orders. Versorgung, wart einmal. Auf die zwei. Yes. Your orders? Sir? Truck here. On our way. Pass auf, wie schaut's denn aus an der Front? Die schweren Panzer. Sitzen die da drin? Awaiting your command. We brought supplies. Sherman. Yes, sir. Sherman, vierer da. Where do you want it? Affirmative. Ich hab einen Stuart. Wolverine, vierer da. Panzerjäger. Brauchen wir gleich. Mit dir. Ready for action. Was ist der Befehl? Glaub nicht, oder? Ready to advance. Die Panzer auf die Eins. Truck ready. Da bräuchte ich noch einen Spähtrupp. Ready for action. Roger that. Yes. Right away. Komm, wo sind wir da hinten? Meine Reservetruppen. Haben wir Eile? Nicht, oder? Mann, die Nazis warten schon. Here. Here. Waiting for orders. Armor here. Yes, sir. Pass auf, Kumpel. Vierer da. Yes. Acknowledge. Roger. Wie schaut's aus? Fallschirmjäger, am linke. Now where is that field kitchen? Yes? Aber mein Bomber. Yes? Yes, sir. Marschierst mit um. Oder wart einmal. Roger that. Wollen wir speichern? Nochmal schicken. Einer ist grad. Thunderbolt. Er bringt den Donner. Ready for battle. We're in the mix. Was war das? Ein Tiger. Der Tiger 2. Er hat die Nuss. Yes. So, er reißt die Bude ab. Ready for battle. Roger that. Ready for war. Okay, Kumpel, do bleiben. Komm in Viere fascht. Ein Tiger zerfleischt dich. Mann, die könnt e bissel dauern, ha? Der schluckt mich. Die Luder. En Schwermbombe unbedingt. Ja. Mit die Sherman kriegen wir den klar, ha? Ready for war. Alter, meine Sherman. Die schick ich mal. Schick se mal um. Ja, Bruder, wo bist du? Da drüben sind wir. So, siebter, oder? Irgendwie da. Alter, wo sind wir denn da? Soll mal speichern, gell? Zur Sicherheit. What are the orders? Oh Gott, schön. Die Dampfdinger. Lauter Deppen an der Front. Armor here. Won't fail. Bei der Tiger 2, wie schaut denn aus? Ja, ich sag mal, der geht noch e bissel zu gut, gell? Ready for war. We're out of here. Nimmt der Schaden? Schaut nix aus. Haben wir den Panzerjäger? Aa net, oder? Mister Thunderbolt, der kleine Name immer. On a wing and a prayer. Awaiting your command. Ah ja, die kommen dazu. Jawohl. Roger that. Die kriegen wir schon irgendwie klar, oder? Bleibt aber weg. Wenn wir die erwischen. Yes, Commander. Yes, sir. Freunde, ja, wir werden gleich. Armor here. Ready for battle. Ja, das Ding ist abgeschlossen. Haben wir gleich. Ja, gut. Hol wieder. Er holt die Nuss. Right away. Weil er möchte die Brücke erobern. Ja, und da drüben, da sitzen drin, oder wie? Armor here. One more hit. Ja, gib denen da Nachschub. Da hinten, gell? Wie schaut aus mit der Verstärkung? Darf ich damit rechnen? Ich glaub eher nicht. Yes. Let's get to work. Roger that. Der zweite Panzertrupp. Komm ich durch. Im Gleichschritt. Orders? Roger. What are the orders? Alter, wer dit doch? Orders confirmed. Right, yes, sir. Roger that. Achtung, Achtung! Die Nazis rucken noch. Die Rotbuben. Let's get 'em all. In position. Yes, Commander. Yes, sir. Battery. Bei die Herrschaften. Sir. Hol mich do. Armor here. Verteidigung vorbereiten. Wer ist da? Right on target. Dead. Ich mein, ich geht aber da nicht hier. On my way back. Digga, da 5 Nazis. Jetzt hab ich die ganzen Geschütze zerballert, schön. Roger that. Yes. Truck here. Ready to advance. Die Verteidigung vorbereiten. Von wo kommen die? Armor here. Yes, sir. Mit den Sherman vom Erster da. Ready for action. Alter, die Flak. Alter, die da drüben, oder wie? Wo ist die Mumie da? Aus welche Richtung sollt er net gehen? Ich spore sie. Orders? I can do that. Ich vermute mal, die kommen von unten. Höchstwahrscheinlich. Tu mich speichern. Yes. Roger. Yes, sir. Bei der Infanterie, hol mich da. Orders? Die springen da rein. Orders? I can do that. Die pflanzen mir in den Kram rein. Fallschirmjäger, jawohl. Roger that. Bumm, schick's mir immer da. Ganze Ladung, schön. Truck here. Der will auf die Reparatur. We're already moving. I'm at the drop zone. Armor here. In position. Yes. Yes. We got you. Alter, die Buben da, haben die freie Schussbahn? Schon, oder? Ja, pass auf, ihr Nazis. Ich werd bereit. Here. Yes. Roger that. Ready. I'm going in. Pass auf, die Flak. Angriff abwehren. Richtung, weiß ich nicht. Richtung unbekannt. Mir wurscht, wo die herkommen. Wenn es der Wiesn, der Schlag ist. Sir. Okay, Mona, bereit. I'm at the drop zone. Da wudeln se rum. Aha, unten. Reinforcements dropped. Yes. What are the orders? Die kjennen schun nit woaten. Ready for action. Hold them down. Right on target. Yes, sir. Freunde, Musik. Where do you want it? Sir. Your orders? Forward. And wait your command. What's your last? Orders confirmed. Alter, wo is der Schoss? Schun, oder? Roger. Komm, geht mer doch. Are you nuts? Da gibt's eine auch noch da. Ja, yes, sir. Alter, nee, das nicht. Wart mal, is Nazis. War das alles? Ready for battle. Und hab noch was. Ready for battle. Fix. Der hat dich gar nicht beherrschen. Reload. Armor here. Yes, sir. Bleib nicht stehen, bleib nicht stehen. Absolutely. Wo Stellung halten. Alter, wer is wieder fit? Ja, dann mal sagen, die erste Welle haben wir abgewehrt. Aber es gibt noch was. Mann, ein Nachschlag geht immer. Blast 'em! Cut 'em up! Ja. Führt zu nauf, nicht, oder? Ready for action. Können die ziehen? Nicht, gell? Scheiße. Ihr Freunde der Wehrmacht, wie schaut denn aus? Ich brauch noch was. Wo mit den da? Bevor es mir leid tut. Ja, wenn die kommen, dann hau ich den Bombe rein. Wenn's kommen. Here. Yes. We got you. Ja, und, was sagt er dann? Geht doch nix mehr. Jetzt, Freunde. Mitmachen. Rein da. Waiting for orders. Ja, da hinten, der hat schon geplättet. Die dumme Sau. Ready for action. Yes. Na ja, Flieger, nehmen wir sie. Die Kleine sind geflogen schon, oder? Orders confirmed. Aber hallo. Truck ready. Die Verstärkung. Orders confirmed. Hier gehen. Driver reporting. We won't fail. Launcher reporting. Ready for action. Ja, das geht zu mir. Schaut nix aus. Wart einmal. Air support on the way. Schieß mal die Deppen runter. Ready. I can do that. Ready for battle. Yes, sir. Ready for war. Waiting for orders. Alter, Panzer brauchen wir. Ready to advance. Yes. On our way. Ich geb da hinten in die Reserve. What are the orders? Driver reporting. Und Sie doch. Die fühlen sich nicht angesprochen. Yes. Aber rein gar nichts. Already moving. Enemy birds. Get that ammo out. Truck ready. Careful. Truck here. Careful. Get that ammo out. Yes, Commander. Die Munition schon, oder? Zweite Welle. Jetzt erst. Ach so, hat sie schon.